Nyob zoo, nyob zoo sawv ntxov rau nej txhua leej txhua tus sawv daws thiab cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Tag kis no ces kuv rov qab tuaj ntsib nej txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua no lawm yom. Yog li ces tam sim no kuv kuj ua YouTube thiab tab sis mas kuv kuj tsis tau tawm txiaj na, ces kuv hnav lub tsho ntuag ntuag xwb tuaj tham rau nej sawv daws tham pem xwb no nej txhob xav li cas thiab cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus sawv daws yom. Yog li tam sim no ces kuv yuav tham txog ib qho teeb meem me me los yog ib qho xov xwm me me rau peb txhua leej txhua tus tau noog thiab tau ua kev zoo siab. Hnub no kuv kuj tsis tau los lug ntsib nej txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua no lawm vim tias kuv kuj muaj ntau tsav ntau yam noog ntau ntau ces kuv kuj tsis tau kws lug ntsib nej thiab. No ces tag kis sawv ntxov no kuv yuav lug ntsib nej, vam thiab cia siab tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Kuv yuav hais rau nej txhua leej txhua tus hais tias tam sim no Maiv Txos yuav lug hais ib co lus xa rau peb txhua leej txhua tus thiab xa rau cov niam cov txiv hais tias Maiv Txos thiab Tsheej Muas ntawd kuj tsis yog haus ntshav tes, kuj yog ua ib qho lom zem ua si xwb. Hais rau nej txhua leej txhua tus paub hais tias qhov no ces lawv kuj tuaj tsis tau haus ntshav tes ua ke no na cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus thiab cov niam cov txiv. Tam sim no ces yus kuj tham me ntsis txog hais tias peb txhua leej txhua tus muab Maiv Txos no tso ua ntu zus lawm thiab no tab sis mas kuj tsis, Maiv Txos kuv hais ces kuv yog hais rau cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg xwb, kuv tsis tuaj tawm tsam nrog koj los tuaj tawm tsam rau leej twg na. Hais tias kuv tsis tau hais koj thiab kuv tsis tau thov koj, kuv muab koj zaj video no tso me ntsis rau tom qab no lawm los thov koj zam lub txim pub thiab nyaj koj yuav tsis xav li cas vim tias qhov no ces cov phooj ywg kuj muab tso ua ntu zus rau saum huab saum cua no lawm no ces kuv yuav muab tso me ntsis tawm rau peb txhua leej txhua tus paub hais tias yog vim li cas es koj ho tuaj hais tias ntawm no Tsheej Muas muab tsis tau haus ntshav tes ua ke. Qhov no yog ib qho video los yog ib qho kws ceeb toom rau peb txhua leej txhua tus paub ua qhov kev lom zem rau ua ib qho movie los yog ib qho clip rau peb sawv daws tau saib xwb no na. Yog li ntawd kuv yuav muab tso rau peb txhua leej txhua tus tau pom thiab tau paub tau saib ua kev lom zem ua si na. Tam sim no kuv yuav muab tso tawm rau peb txhua leej txhua tus tau saib, txawm li ntawd los kuv kuj thov txim ntawm Maiv Txos thiab na cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Tshwj xeeb tshaj plaws yog tus Maiv Txos, muam Maiv Txos no kuv yuav thov txim rau koj na. Saum chaw los kuj tsis muaj thiab na cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na. Es tam sim no ces niam Tsheej thiab tij Tsheej ntawd rov qab lug sib yuav lawm no ces kuj yog ib qho kws zoo siab tshaj plaws thiab nws kuj xaav los sai tshaj plaws li lawm. Yog li tam sim no ces kuv yuav muab tham me ntsis rau peb txhua leej txhua tus paub hais tias Maiv Txos kuj xa ib co lus rau peb txhua leej txhua tus. Maiv Txos kuj muab kam muab kuas se rau peb txhua leej txhua tus thiab cov niam cov txiv ho cov phooj cov ywg nyob saum huab saum cua no paub hais tias qhov clip kws ntawm no ces kuj tsis yog muaj tseeb. Qhov no ces yog ib qho kws lam ua si, ua ib zaaj TV los yog ib zaaj clip rau peb txhua leej txhua tus cov niam cov txiv paub hais tias yog li ntawd xwb. No qhov tiag tiag lawm no ces kuj tsis muaj li ntawd no na cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Thov nej cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg txhob nkag siab yuam kev rau Maiv Txos thiab tij Tsheej ntawd thiab, txhob muab ntawd tham tham thiab na, hais hais lawm na cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na. Yog li ntawd kuv muab zaaj clip los yog zaaj TV no muab tso rau sab ntawm no ces peb txhua leej txhua tus tau pom hais tias qhov no kuj tsis muaj tseeb, qhov no kuj yog lawv kuj lam muab tso ua si xwb no cov phooj cov ywg. Qhov no yog tus muam Maiv Txos ntawd nws kuj muab tso tuaj no ces kuv yuav muab tso me ntsis los thov tus muam Maiv Txos no txhob xav li cas thiab. Hais txog txoj kev sib hlub saum txaj saum chaw xwb ces yeej muaj yom. Txog txij lawv thiab yus tau sib tham tau sib hlub tau sib nco tau muaj txoj kev hlub ua kub ntxhov loj tag npaum no ces qhov tseeb Tsheej Muas thiab koj haus ntshav tes kuv muaj tiag los ua si. Ua si xwb tsis muaj tiag na. Kuj yog ua movie thiab kuj yog tiag thiab ua peb yam. Tab sis mas nkawd twb sib yuav ces kuv tsis qhia thiab kuv tsis hais kav liam. Lawv sib yuav ces tsuas lawv rov qab los sib hlub ces tau. Es tsis hais, hais tsam teeb meem ntau thiab. qhia ces tsam teeb meem ntau ces tsis qhia. Muab tham mas ntshe thiab yog yuav muab qhia mas ntshe nws yog ib qho teeb meem thiab nws yog ib qho lus rau tib neeg thuam heev na. Tab sis mas kuv tsis qhia vim tias nkawd twb rov qab los sib yuav nyob ua ke thiab. Yog qhia ces teeb meem ntau yom, ib yam kuv ua hauj lwm los ua tsis tsheej vim tias xov xwm ntau ces kuv saib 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 ces kuv ua tsis tau hauj lwm na. Ces twb dhau ces cia nws dhau nws thiab nkawd twb los nyob ua ke ces kav liam. Kuj tsis yog tias yus txhob txwm thiab yom. Tej zaum ntshe Tsheej Muas tus poj niam nws mob mob siab yom, nws mob siab ces nws muab hais tshaj dhau thiab nws muab kuv hais phem hais mob dhau rau saum YouTube los tsis ua li cas os. Tab sis mas tej zaum nws tus poj niam hais li ntawd tiam sis Tsheej Muas yeej paub zoo yom, Tsheej Muas yeej paub zoo tias txhua yam nws kuj tsis muaj npaum li ntawd thiab txhua yam yeej tsis yog tim kuv ib leeg npaum li ntawd. Tej zaum nws tus poj niam nws hais npaum li ntawd tiam sis tej zaum Tsheej Muas yeej nkag siab zoo mas. Thiab yog tus txiv neej nws twb paub tias nws muaj poj niam yom, yog nws txawj hais lus zoo rau yus thiab nws tsis tuaj ntsib yus ces yeej tsis zoo li no thiab mas. Peb cov poj niam ces siab muag muag na, siab muag ces yog tus txiv neej twg nws hais lus zoo ntxias ntxias yus, yus nyuaj siab los nws an ủi yus, nws hais lus zoo rau yus xwb ces yus lub siab yeej kawg muag rau nws xwb os. Thiab tsis tas ntawd los peb yog poj niam ces yog tau hlub leej twg thiab tau muaj kev hlub rau leej twg ces nyuaj nyuaj tso na. Ib cov txiv neej twb muaj poj niam na, nej txhob mus hais lus zoo zoo rau luag tej ntxhais los yog tias luag tej poj nrauj poj ntsuam, es nej txhob mus hais lus zoo zoo, hais lus ntxias ntxias lawv. Txawm lawv lub neej twb tsis zoo, lawv lub neej tsis zoo lawv thiaj tau los nyob ib zaug khuam ntab khuam ntuv, yog tias nej tseem mus hais lus ua zoo ntxias ntxias lawv ces lawv yeej kawg qhov quav rau nej li na. Ces nej cov nej cem cem kuv, nej txhob cem kuv thiab os, nej twb tsis yog cov nyob hauv txoj kev teeb meem no, yog nej tsis yog cov nyob hauv qhov kev teeb meem no ces nej yuav tsis paub. Os, kuv qhia rau nej paub, kuv yeej tsis xav yuav mus teb yuav mus hais li cas rau niam Tsheej Muas li os, tiam sis thaum Tsheej Muas paub ces Tsheej Muas tus poj niam tau mus nrog hluas nraug pw lawm ces Tsheej Muas tau hu kiag, kuv yeej muab nws tej Facebook thiab xuv điện thoại los yog Zalo tej tsam tas na, tiam sis nws hu tus xuv mais tuaj nws hais rau kuv tias nws thov kuv kom kuv ua qhov video cem li ntawd rau nws tus poj niam no yom, tias nws tus poj niam nrog nraug pw nws mob siab dhau no ces nws thov thov kuv ntawd ces kuv thiaj tau ua qhov video hauv TikTok hais txog nws tus poj niam na. Es tsis yog kuv xav xav hais os, vim tias yog Tsheej Muas kom kuv hais thiaj hais os. Kuv hu mus thov nws tus poj niam kom nkawd txhob sib nrauj, kom nkawd rov qab los nyob ua ke no, Tsheej Muas tsis kam, Tsheej Muas tias kuv yuav hu mus dab tsi txog txij zoo ntawd ces tsis tas hais lawm no. Kuv twb thov nws peb zaug tias kom xa tus xov tooj tuaj rau kuv, hu mus thov nws tus poj niam rov qab los nrog lawv nyob xwb no tiam sis nws tsis kam na, ces nkawd thiaj sib tso sib nrauj li ntawd xwb. Tab sis no nkawd twb rov qab nyob ua ke ces nws yog ib qho zoo tshaj. Kom tias poj niam ces nyiam cov muaj muab rau yus xwb no yom. Kuv hais rau nej os, nej xav tias kuv Tsheej Muas wb sib tham, kuv niam ntxias thiab haub Tsheej Muas yuav ub yuav no, kuv ntshaw Tsheej Muas nyiaj no. Tab sis kuv qhia rau nej os, wb sib tham tau ib nyuag ntu tab sis kuv yeej tsis tau tsa kuv lub ncauj los mus thov nws ib yam dab tsi los yog tias yog mus thov nyiaj los yog thov nws yuav ib yam dab tsi rau kuv, kuv yeej tsis tau thov li na. Kuv yeej tsis tau thov li. Nws hlub kuv ces nws yuav rau kuv xwb. Ho muaj qee zaus kuv tshuav me nyiaj los kuv ho yuav rau nws noj thiab, wb mus qhov twg los kuv ho siv kuv li thiab li ntawd xwb. Nej txhob tias kuv tham nws, kuv ntshaw nws cov nyiaj no. Thaum kuv sib nrauj tas tsheej luag saib kuv lawm ces kuv qhia rau nej tias yog vim li cas nkawd sib tso tas kuv ho muab Tsheej tso thiab kuv ho tsis yuav Tsheej thiab kuv ho tsis tham yom. Vim tias nkawd sib tso tag nrho ces tsheej luag saib kuv ces kuv saib Tsheej lub xov tooj ces tsis yog Tsheej tham kuv li, Tsheej tham hluas nkauj coob na. Tsheej tham hluas nkauj thiab coob, Tsheej tham tus hluas nkauj zaum no Tsheej tso tso saum, ob hnub Tsheej tso saum Facebook thiab saum TikTok. Tham tus ko thiab tham peb tus hluas nkauj ces kuv xav tias es twb tsis yog tham yug neeg, nws tham coob coob es txij ntus poj niam khiav ntshe mob mob lawv lub siab thiab. Tej zaum twb tsis yog tham yug ib leeg, kuv xav no es kuv tu siab thiab, kuv thiaj ua ib siab muab nws tso tseg os. Thov nej nkag siab rau kuv thiab nej txhob cem kuv. Yus yog ib tug poj niam, yog tias luag tsis tuaj tham yus thiab luag tsis tuaj thab yus, luag tsis tuaj tham yus ces yus yeej ua tsis tau li cas rau luag. Nej txhob cem cem kuv thiab vim tias nej yuav tsum nkag siab thiab nej yuav tsum muab xav tias nej yog cov nyob sab nraud, nej tsis yog tus nyob hauv peb qhov teeb meem no ces nej tsis paub yom. Ces nej txhob cem cem kuv thiab. Tsheej tuaj wb mus noj mov ua ke na, nej cov tsis paub nej mloog kuv hais. Tsheej wb mus noj ib pluag mov ua ke ces Tsheej tias nkawd sib sib ceg li kom wb lam ua li ntawd ua si no ces Tsheej kom wb ua ntawd ces wb lam ua ntawd xwb tsis muaj tseeb na.